Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mari kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita sekalian, sehingga ilalenna iyewe subuh mabbarakkaewe, pada engkaki pemallisu pangoloi atitta nennia watakkaleta massompa lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappasalama massa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae mancaji sulu akkatuwongetta idi rupa tauwe tuwo ri lino, lebbi-lebbipi matti ri asa ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Semoga dengan keistiqomahan kita pannennungengngi sininna parentana Puang Allah Ta'ala nennia manninni ri sininna anu nappisangkangngi Puang Allah Ta'ala, mancajiwi bekal lao okko idi maneng, sehingga insya Allah pada akhirnya kita berdiri tegak bersama dengan barisan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Di dalam surah Al-Asr yang saya bacakan kita di dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, demi waktu. Jadi, nattanruangngi Puang Allah Ta'ala wettue. Makanya tu makkedawi to panritata, tegi-tegi nengka wettu nattanruang Puang Allah Ta'ala, berarti engka tu barakka yaregga hikmah nataro Puang Allah Ta'ala okkoro wettu nattanruangngi. Ya. Di mana itu, Pak? Itu dalam Al-Quran ada wadduha, demi waktu duha. Berarti di waktu duha itu engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, aja tapasia-sia iyaro waktu duha e. Iya, wallaili, demi waktu malam. Jadi, iya tu wennie engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala, aja tapassia-sia iya wennie. Iya. Wannahari, esso. Asenna nattanro manengngi Puang Allah Ta'ala ero wettue. Jadi engka maneng barakka hikmah nataro okko Puang Allah Ta'ala. Wedding ri wettu subue, wal fajri, di waktu subuh, waktu duha, waktu siang, waktu malam. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Megani tu sesa idi rupa tauwe, Pak, takkalupaki. Magi na to takkalupa? Na karena napasibuki dengan pekerjaan-pekerjaan duniawi, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Sitongeng-tongenna naseng Puang Allah Ta'ala, iyatu rupa tauwe engka manengngi ilalenna arogingengnge. Iya. Siapapun itu, ini tanpa terkecuali, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, engka manengngi rupa tauwe ilalenna arogingengnge. Siapapun itu. Iya. Laki-laki, perempuan, anak-anak, orang tua, iya. Narekko de' napakkegunai wettunna, de' napalliseriwi wettunna dalam keadaan rugi, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Tau engkae napassia-sia wettunna, tau de'e napakkegunai wettunna dalam kerugian, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Niga mi pale tau de' narogi? Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Iyami de' narogi, iyanaritu tau engkae mateppe' lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Iye, tau engkae pasanrei sininna urusanna okko Puang Allah Ta'ala. Tau engkae de'gaga nonroi mangillau sangadinna okkomi Puang Allah Ta'ala. Tau engkae sininna urusanna diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amanu, tau engkae mateppe', Pak, tau engkae ilalenna atinna teppe', makkeda de'gaga wedding isompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, baik dia ucapkan secara lisan, kemudian napattongengngi ilalenna atinna, kemudian apa yang telah diikrarkan, kemudian dibenarkan oleh hati, kemudian wa arkan, apa, napakanessai ilalenna atuo-tuongenna iyaro anu purae napau, kemudian napattongengngi ilalenna atinna, napakanessai ilalenna atuo-tuongenna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya, iyanatu nakkeda to riolota, iya ada, iya gau. Iyanatu sebenarnya ciri-ciri orang yang beriman, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka matonga tu tau matu, Pak, mangaku makkeda, "Ro, saya ini beriman." Iye. Puang, mateppe'ka iya makkeda engka Puang Allah Ta'ala. Mateppe'ka Puang makkeda engka aseri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata pengakuannya tidak diakui oleh Allah. Iye, engka tu tau matu, Pak, mengaku makkeda, "Wah, mateppe'ka ji iya ji, beriman ka ji iya, mitau ka ji iya okko Puang Allah Ta'ala." Bahkan naseng ero tau ero makkeda, "Mateppe'ka iya makkeda engka aseri monrinna Puang Allah Ta'ala." Tapi ternyata pengakuannya, pengikrarannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yaumil akhir wa ma hum bimu'minin," naseng Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Di antara sebahagian manusia, "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yaumil akhir." Ri pallawangenna rupa tauwe engka matu tau puadai makkeda, "Amanna billah." Ye, mateppe'ka iya okko Puangnge. Mateppe'ka iya okko Puang Allah Ta'ala. Wal yaumil akhir, nennia mateppe' toka makkeda engka aseri monrinna Puang Allah Ta'ala, makkeda setelah hari ini ada hari pertanggungjawaban di hadapan Allah. Tapi aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma hum bimu'minin." Hai, de mengaku, de wakui makkeda mateppe'ko. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa tidak diakui oleh Allah, Pak? Karena mereka tidak mengaplikasikan apa yang telah mereka ucapkan, kemudian apa yang telah mereka benarkan dalam hati, de' napassukkui, nasaba de' napakanessai ilalenna atuo-tuongenna. Nih, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Iya, jadi detu nasukku patteppe'e, Bu, narekko mateppe'mi okko Puang Allah Ta'ala, na tidak ada amilus shalihat. Iyanaro nangnge amilus shalihat, iyanaro ipakanessai nangnge pura ipau, yasengnge amilus shalihat, iyanaritu ipigau'i amala-amala decengnge, perbuatan-perbuatan baik ilalenna atuo-tuongetta. Na iyato narekko perbuatan baik, Pak Ibu, terkait dengan akhlak, terkait dengan ampe kedo, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mabbicaraki tentang akhlak, berarti terkait dengan pangkaukeng, terkait dengan adab, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Terkait dengan adab, Pak. Iya, makanya namutu terjadi assisalapahangeng antara idi ana'e sibawa tomatoae, idi ana'e namo maga pangkaukenna tomatoatta, tette'ki harus beradab, tette'ki harus makkiampe ada okko tomatoatta. Ya, ini saya hubungkan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidis safinata fa innal bahra amikun." Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidis safinata fa innal bahra amikun." Ye, makkeda Nabitta, pada pakabarui manengngi lopi tonangemmu. Iya, jaddidis safinata, pada pakabarui manengngi lopi tonangemmu. Fa innal bahra amikun, nasaba iyaro tasi melo'e yonroi mallopi, iyaro tasi melo'e yonroi mallopi, Pak Ibu, tasi maloang temmakiwiring, malamu temmagangka. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iyewe haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu, sangat luar biasa, dan ini disampaikan dalam makna kiasan, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakkelorengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu, ipakanjaki lopi tonangetta. Nasaba narekko iyaro lopi tonangetta de' namakanja, bahaya. Magi nengka bahaya? Nasaba iyaro tasi'e melo'e yonroi mallopi, tasi maloang temmakiwiring, malamu temmagangka. Jadi narekko iyawe lopiewe de' namakanja, nato mallopi, na niga maneng missengngi narekko okkoki tengngana tasi'e. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, na de' naiparessa nangnge iyaro lopie, nakkoni tengngana tasi'e, ternyata apa, lopi sebbo je pale yola de' naiseddingngi alewe, nangka toni okko tengngana tasi maloangnge, engka toni okko tengngana tasi malamungnge. Kira-kira aga namelo ipigau, Pak? Narekko lebanni je lopiewe na de' gaga pelampungnge. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasana tu pengajana Nabitta makkeda, "Jaddidis safinata." Pakabaruiwi lopimmu. Iye, contoh, Pak. Meloki lao Pare-Pare. Mangotoki iyarega mammotoroki, tabe taparessa madecengngi jolo iyaro motoro'ta meloi tapake lao Pare-Pare. Iye. Makanja moga banna, makanja moga renna, taparessa madecengngi otota meloe tapake. Aja mo na Pare-Pare, mabelai Pangkajene laginna harus iparessa. Iye. Iparessa makkeda engka moga jero bensinna? Iye, engka moga jero, makanja moga banna, de' to kena mabbettu banna. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya pernah sama Ustadz Yusuf dari Makassar. De'ni paressa otoe, Pak. Tappa menre bawang ma otoe sibawa Ustadz Yusuf, ka Ustadz naik maki. Magi ji maka Ustadz, magi ji sedding makaleleng larinna otoe. Engka mana tau pole monri lalungi, Pak, nakada, "Pak, mabbettu bang otota." De'ni paressa. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sinilah kita memaknai sebuah hadis, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, makanya Nabitta, "Jaddidis safinata." Iye, tapakanjaki di lopitta. Makkedani anre gurutta Imam An-Nawawi Al-Bantani dalam kitab Nasaihul Ibad. Jadi tabe, Pak, itu, iya, Pak, Imam An-Nawawi Al-Bantani itu orang Indonesia, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang lama tinggal di Saudi Arabia, di Mekah, menjadi ulama di sana, dan sampai hari ini seluruh kitab-kitab yang beliau karang itu masih dijadikan rujukan bagi ulama-ulama yang ada di Saudi, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedani anre gurutta Imam An-Nawawi Al-Bantani dalam kitab Nasaihul Ibad, makkeda, hadirin jamaah yang dirahmati Allah, makkeda, iyaro sitongenna nakkattai Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, aga iyaro yaseng safina, tapadecengi lopitta, nasaba tapadecengi, tapakabarui lopitta, Pak. Iya moha engkae nakkattai iyanaritu niatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mabbicaraki tentang niat, iyatu niae taniai okko timue monro, iyatu niae taniai okko onrong laingnge monro, naengkia iye niae jama-jamanna atie. Narekko iyaro niae jama-jamanna atie, berarti de'tu gaga mulle missengngi maga ri lalenna niatna tasseddie tau, sangadinna idi'mi tau purae niat sibawa ale marajana Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkait dengan niat, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, apalagi narekko jama-jamang pakkasiwiang, ibadah, de'na sah ibadahna tasseddie tau, Pak. Ini saya perlu digarisbawahi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. De'na sah pakkasiwianna tasseddie tau narekko de'na sibawai sibawa akkatta madeceng, dalam hal ini niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala simata-mata, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Sempajang subuh engkae ilaksanakan iyewe subuhewe. Narekko de'na pakanessai sibawa niatta makkeda nakkatta massempajang subuh ko yolona Puang Allah Ta'ala, maka niat ibadah kita tidak akan diterima oleh Allah. Magai? Nasaba degaga niatta, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Naengkia iyewe niaewe tania jama-jamanna timue, tania jama-jamanna lanro aleta laingnge. Naengkia iyaro niae pole okkoi ilalenna atitta, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Makanya, iyatu niae, Pak, de'tu gaga tau missengngi sangadinna idi mi sibawa Puang Allah Ta'ala. Coba kita dengarkan hadisnya dalam sebuah hadis yang disampaikan oleh Nabi. Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyah, wa innama likulli imri'in ma nawa." Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyatu, innamal a'malu, iyatu amalae, pakkasiwiangnge, taggattungngi pole okko niatna. Wa innama likulli imri'in ma nawa, natungke-tungke deceng engkai ipapole namakanjai niatna, taggattungngi laiwalai nasaba niat engkai ipapole, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjutan ini ya, hadis saya paham, karena ternyata waktunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam hijrah, ada turun perintah hijrah untuk meninggalkan kota Madinah ke kota Makkah. Engka siddi tau berhijrah, Pak, bukan karena Allah dan Rasulnya. Tania na karena Puang Allah Ta'ala nennia surona nakkattai. Aga pale nakkattai? Ternyata wettunna berhijrah, maccio ko Nabitta, ternyata engkani makkunrai macanti nakkattai, makkeda, "Oh, meloka hijrah, tapi iyaro makkunrai wakkattaiye, iyaro matu ro melo upubene." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkeda Nabitta, barang siapa yang berhijrah karena hanya perempuan nakkattai, makkunrai nakkattai, degaga nalolongeng pole ri sesena Puang Allah Ta'ala nennia surona, tapi iya tomitu anu naniakkangnge nalolongeng, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi dalam ibadah ya, Pak. Dalam ibadah, agi-agi yakkattai ilalenna niatta, iya tutu talolongeng, hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya, dalam kitab Nasaihul Ibad itu dikatakan, makkeda ini bukan hadis, Pak, ya, tapi ini adalah qaulul ulama. Iya, makkeda, "Kam min amalin yatasawwaru bihi min amali dunya yusiru bihi bihusnin niyah min amalil akhirah." Iya. Makkedai to panritata, "Kam min amalin yatasawwaru bihi min amali dunya." Siagamo eganna tau mappigau amala-amala deceng, pigau siddi jama-jamang min amali dunya. Iye. Iyaro jama-jamangnge napigau narekko laitai min amali dunya, jama-jamang lino. Iye, jama-jamang lino, Pak. Yusiru bihi bihusnin niyah, tongengngi jama-jamang lino napau, makkeda to panritata, Pak, tongengngi jama-jamang lino napigau. Yusiru bihi bihusnin niyah, naengkia wettunna najama iyaro jama-jamang linoe bihusnin niyah, makanjai niatna. Iye. Jadi jama-jamang lino napigau, tapi laitangngai, ternyata tau makanja niatna iyewe tauwe pigau jama-jamang lino, aga naseng to panritata, min amalil akhirah. Ternyata iyaro jama-jamang linona makkiappalangngi appalang ahera. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe. Makanya saya biasa menyampaikan kepada jamaah makkeda, nyameng pa, Pak, kanja pa siddie tau. Apa, tega ji yaseng jama-jamang lino, Pak? Di antaranya saya jama-jamang lino, loki makkantoro. Jama-jamang lino gitu makkantoro, Pak. Laoki dangkang ko pasae, jama-jamang lino mi iyatu. Loki maggalung, idi paggalungnge jama-jamang lino mi iyatu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tongengngi iyaro makkantoroe, mappasae, maddangkangnge, mattukangnge, dan lain-lain sebagainya, jama-jamang lino narekko itai, nengkia tidak menutup kemungkinan iyaro maggalungnge, iyaro maddangkangnge, iyaro mattukangnge, iyaro pagawaie, jama-jamang lino napigau, nengkia weddingngi jaji lolongeng appalang-appalang ahera. Magai? Nasaba bihusnin niyah, nasaba makanjai niatna. Makanya, kanja tu, Pak, matu puraki massempajang subuh, lisuni matu lao bolata, sampaikan kepada Allah, laporan kepada Allah, "Rob, purana massempajang subuh berejama, Puang. Purana makkasiwiang okko yolota, Puang. Lisuka lao bolaku, upaselliwi pakeang sempajakku, Puang. Upakewi pakeang tukakku. Meloka lo majjama, Puang. Degaga wakkattai wettunna loka mattukang, sangadinna riota'mi nennia pammaseta'mi. Tawarengnga allomo-lomongeng ilalenna jama-jamakku sebagai tukang, mudah-mudahan engka dalle tawarengnga, na mudah-mudahan iyaro tapabbarakkai nawedding upake mendekatkan diri kepada kita, ya Rabb." Laoki, lisuki matu pole bolata, lisuki matu lao bolata, sampaikan kepada Allah, "Rabb, purana massempajang subuh, Puang, berjamaah di Masjid Al Ansar, lisuna, Puang, upaselliwi pakeang sempajakku, lo pakewi pakeang padangkakku, meloka lo mabbalu okko pasae, Puang. Degaga wakkattai ri tujunna adangkangekku, sangadinna riota'mi nennia pammaseta'mi, Puang. Mudah-mudahan wassele'e engkae ulolongeng ri tujunna adangkangekku tapabbarakkakekka, Puang. Bara engkami wedding upake mendekatkan diri kepadamu, Rabb. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah." Jama-jamang lino, jama-jamang lino napigau, yusiru bihi bihusnin niyah, nekia ternyata diamati tau makanja niatna lo majjama, makanja akkatta madecenna, mappisanre yoko Puang Allah Ta'ala, tujuannya untuk mendekatkan diri kepada Allah, bihusnin niyah, tau makanja niatna, min amalil akhirah. Ternyata iyaro tauwe, Pak, jama-jamang lino, nekia lolongengngi appalang-appalang akhirat. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pole kui niatta, jadi tapakanjaki niatta, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Agamana ballengngi sanreseng, ye, engka mapa tau naballeang sanreseng, makkeda we, ye, jadi namo makanja pakeanna tauwe, Pak, makanja rapa'na songko'na, makanja lipa'na, tapi de'na makanja niatna kattaie, de' to gaga nalolongeng, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Terakhir, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Khuziz zada kamilah, fa inna safara ba'idun." Pamegaiwi bokotta, khuziz zada kamilah, perbanyak amal, sempurnakan amal, sempurnakan bekal. Fa inna safara ba'idun, Nasaba iyaro allalengengnge. Iye, iyaro allalengetta, allalengeng lampe, allalengeng mabela, hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Iyako allalengeng lino, Pak, jadi makkedawi Imam An-Nawawi, iyako iyasengnge, fa inna safara ba'idun, iyaro namassu'e Nabitta allalengeng lampe, allalengeng mabela, tania allalengeng lino, tapi allalengeng ahera, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iyako iyawe allalengeng linoe, Pak, wedding ibilang, wedding irekeng, makkeda siaga ettata mallaleng, engka tau mallaleng wedding jaji pitungngessomi, engka tau mallaleng wedding jaji patappulomi taung, engka tau mallaleng, paling tinggi kita mallaleng, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, berdasarkan dari petunjuk Rasulullah, makkeda rata-rata ummatku berusia 60 dan 70 tahun. Selebihnya itu adalah bonus, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, siko miro tata mallaleng, Pak, okko lino, naiya lalengetta lalengeng lino. Tapi naikia parellu mancaji perhatian lokko idi maneng. Makkeda tongengngi allalengeng lino, allalengeng ponco, allalengeng cinampa, naikia iyawe allalengeng cinampe'ewe manjadiwi panentu ilalenna allalengeng lampeta, iyanaritu allalengeng ahera'e. Aga, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallama, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Na iyawe linoe onrotta mi mattaneng, onrotta mattaneng, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga itaneng iyawe essoewe okko ilalenna allalengeng cinampetta e, iya totu matu ilolongeng ilalenna allalengeng lampeta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyako iyawe essoewe tanengngi deceng, tanengngi makaega rupanna deceng, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, iya totu matu talolongeng ilalenna allalengeng lampeta. Namaka apo ega tau ilalenna iyawe allalengeng cinampe'na, diibaratkan seseorang yang dijanji oleh seorang raja, makkeda, "Enre manenno mai, sininna panumpangnge, enre manenno ri ase'na kappala'e." Sininna fasilitas engkae ilalenna kappala'e, tapake maneng moi, gratis. Naikia ingngerangngi makkeda meloki tu lettu okkoro siddie pulau. Naikia engka tau, Pak, wettunna menre okkoro yase kappala'e, ternyata mereka lupa makkeda engka mopa aga-aga makanja pa naiya koro yase'na kappala'e, najancingekki rajae okkoro pulau seberang. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkuniro, Pak, makatoi ega tau terlena, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlena dengan silau dunia. Naudzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Nappai cedde asogireng yarengngi ko Puang Allah Ta'ala takkalupani. Ye. Nappai cedde paddissengeng yarengngi ko Puang Allah Ta'ala takkalupani. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Padahal makkeda Nabitta jadi apa? Makkeda Nabitta, "Khudz zadaka kamilah." Pamegaiwi, sempurnakan itu seluruh bekalta. Nasaba allaleng lampe melo yonroi mallaleng silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Jadi intinya, tabe lisuki pemeng, pada paressa madecengi aleta silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala, makkeda ilalenna iyewe atuo-tuongeng cinampetta e, degaga yakkattai sangadinna niat madeceng, akkatta madeceng ilalenna atuo-tuongetta. Mudah-mudahan iyewe akkatta madecetta e mancajiwi bekal, mancajiwi bokong ri lalenna atuo-tuongetta, sehingga kita bisa menempuh perjalanan yang cukup jauh ini dengan harapan kita akan sampai pada niat yang akan kita tujukan, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennapodo mana-mana mabbarakkai ri sese alebbiretta maneng. Dan saya sampaikan bahwa insya Allah tidak lama lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tapassedia aleta, tamu malebbita melo engka takkappo, takkapesa madeceng aleta, tapassedia-sedia aleta, nasaba narekko tamu terhormat melo engka tupa, iyako tamu terhormat issengngi makkeda melo engka Pak Bupati lo ko bolata. Wow, leipaccingi kamara'e, leipaccingi bolata, iparpungi bolata, magai tau malebbi melo engka bolata. Apalagi narekko idi umat sellengnge, bulan Ramadan akan datang kembali kepada kita, tapassedia madecengi aleta, silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Saya sampaikan cuma ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima ibadah kita dengan niat tulus semata-mata mengharapkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka adakku tappa salah, bukan Al-Quran yang salah, bukan hadis yang salah, tapi yang keliru itu adalah saya pribadi. Mudah-mudahan taddampengika narekko engka bicaraku tassala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.